Shalom shalom, Yesu nashimwe, Yesu nahimbaze. Uyu munsi tugarutse amajambo meza y'ubugingo Yesu Kristo. Turabashimira mwebwe mukomeza gukurikirana amajambo y'umwami, mwongera kuyasangiza n'abandi. Amen. Umwami Yesu aduhana umugisha. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana ryanditse muri Yohana igice cya 15 umurongo wa 2. Ariko indanzi y'amajambo yonyene yambwiye ngo umuzabibu ukuri n'amashami yawo. Haleluya. Reka dusome igice cya 2 haravuga ngo ishami ryose ryo muri we ritama, ishami ryose ryo muri jewe ritama ararikuraho, kandi iryama ryose ararituturira ngo rirushirize kwama. N'ubu mwebwe mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Amen. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Ishami ryose ryo muri jewe ritama ararikuraho, kandi iryama ryose ararituturira ngo rirushirize kwama. Amen. Yesu nashimwe. Ishami ryose ryo muri Kristo ritama ararituturira kugira ngo rirushirize kwama. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Aya niyo majambo y'Imana nkuzaniye. Ndagusubiriyemo ndakubwira ngo ishami ryose ryo muri we ritama ararituturira kugira ngo rirushirize kwama. Haleluya. Haleluya. Mwene data urizwa niki? Haleluya. Kasubire mpubaze, urizwa niki? Wewe urizwa niki? Ishami ryose ryo muri we ritama ararituturira kugira ngo rirushirize kwama. Urizwa niki? Haleluya. Igituma wamana amarira, igituma wamana imyidogo, nuko hari ibyo Kristo yabonye bitamye ariko aratuturira muri wewe. Haleluya. Kristo ariko aragututura kugira ngo wame. Amen. Haleluya. Yesu nashimwe. Wakiriye umwami yakiriye ubugingo. Haleluya. Wakiriye umwami yakiriye amahoro. Wakiriye umwami yakiriye ubuzima. Wakiriye umwami yakiriye guhinduka. Urizwa niki? Haleluya. Ndakubaza mwene data, urizwa niki? Kwishami ryose ritama arituturira kugira ngo rirushirize kwama. Egome ni koko wararize bihagije. Egome ni koko byarakugoye. Egome ni koko warayurarira ikuguhoza. Egome ni koko wararondeye inzira abandi bazironkeye urazibura. Egome nibyo abandi barabakunze ariko we barakwanse. Ariko urizwa niki? Ko ishami ryose ritama arituturira kugira ngo rirushirizeho kwama. Amen. Haleluya. Nibyo waramye wamamarira, waramye wamugwango, waramye wamagasuzuguro, waramye wamishari, waramye wama. Ariko reka ndakubwire, tekana umwama gututure kugira ngo rushirize kwama. Namara kugututura uzogaburira abandi. Haleluya. Niko kurashonje ariko umwami agututuye, arangije kugututura uzofungura ugaburira abandi, ufungurira abandi kuko yagututuye. Haleluya. Niko ko byanse gukora mariage nta buryo ubona bwo kuyikora, ariko reka ndakubwiye umwami arangije kugututura uzoyikora. Abo watumiye nabo utatumiye bizane. Haleluya. Tekereza umwami agututure. Haleluya. Yesu nashimwe. Haleluya. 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 Nkunda ijambo ry'Imana mperutse gusoma rirambwira ngo inzira ngo ija mu ijuru ngo ni inzira yaga.
inzira ija mu ijuru ni inzira yaga. Haleluya. Ngo ariko inzira ijana abantu mu mahonero ngo ni inzira yagutse cyane. Yesu nashimye. Inzira ijana abantu mu ijuru ni inzira yaga. Ako kantu ugashira ku mutima wawe ntuze ukibagire, uzohora ukibuka. None inzira ija mu ijuru nimba yaga, wumva bayicamwe ari bangahe? Mbega bayicamwe bazoshika ryari? Haleluya. Shame ryose ritama ararituturira kugira ngo rirushirize kwama mu izina rya Yesu. Haleluya. Uyu munsi urasenga, ugasenga n'agahinda, ugasenga n'akabonye, abantu barakwanga, ukagendana abantu mu mutima wawe aho kugendana umurongo w'ijambo ry'Imana. Uyu munsi ubana n'ababanyi bawe ukamubaraba ngo barakwanga aho kuraba ijambo Imana yavuganye nawe. Haleluya. Inzira ija mu ijuru rero nyamba yaga, ntuwongere kurira ngo abantu bakwanse, ni uko inzira yaga. Haleluya. Haleluya. Kandi abaja mu ijuru barabandana. Haleluya. Abaja mu ijuru barabandana. Ikibazo si urwango bakwanga, ikibazo si agasuzuguro mu kibano bagusuzugura, ikibazo si intambara ufise ku kazi, ikibazo si ubwo burwayi bwawe ufise. Haleluya. Ushobora kuvuga ngo nararwaye ngo byarase ko nkira, ushobora kuvuga ngo abandi barakira ariko je nkaguma ngwaye. Amen. Yesu naje kuranyumviriza. Haleluya. Umva amajambo y'Imana kubaka, umva amajambo y'Imana gukomeza, umva amajambo y'Imana kongera inkomezi, umva amajambo y'Imana gutera intege. Haleluya. Kandi umva amajambo y'Imana yambara umubiri ku buzima bwawe. Haleluya. Impamvu ku kazi bakwanga, impamvu umaze igihe urondera inzira ukazibura, impamvu umaze igihe uri mu madeception atandukanye, nuko abaja mu ijuru babandana. Ni ikimenyetso cy'uko uri kuraja mu ijuru, ni ikimenyetso cy'uko utari uwo mu isi ariko iwanyu ari mu ijuru. Haleluya. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Bandana. Haleluya. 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 None nyamba mu kuja mu ijuru babandana, woshaka kugenda wiyaguye, wowe ushaka kugenda wiyaguye, aho bagenda biyaguye si mu ijuru. Haleluya. Hari ubwami twakurikiye n'ubu, ubwami bwa Kristo Yesu umunyanazareti. Haleluya. Ubwami rero turimwo n'ubwabejejwe kandi n'ubwabihangana. Haleluya. N'ubwabejejwe n'amaraso ya wa mwagazi w'intama w'Imana nzima Kristo Yesu. Haleluya. Kandi abakiriye Yesu ni ukuri bakiriye ubuzima. Dawidi aherutse kubivuga neza cyane ngo naho nagendeye. Dawidi yavuze ngo naho nagendeye sinigeze mbona umukiranutsi yishwe n'inzara canke urubyaro rwiwe ngo rusabiririze. Tekereza. Haleluya. Ikibazo si ubwo bugaragurimo, ikibazo nuko datari karagututurira kugira ngo urushirize kwama. Si uko utari wamye, ahubwo kwari kugira ngo urushirize kwama. Haleluya. Nimba wamye bikeya wame byinshi cyane. Yesu nashimwe. Ushobora kwama kubera igihe ugasanga wamye urwango. Haleluya. Ariko datara gututura akagututura kugira ngo uze wame urukundo. Haleluya. Ushobora kubona warwaye pe, wabuze gitabara, ariko data kaza agatutura. Haleluya. Yesu nashimwe. Data kaza agatutura, abantu bakagutunga intoki ngo ntuzokira, umubanya akakwanka, umugabo wagatangura kugusezera akagukatira ngo warwaye warembye, umugore akagukatira ngo warwaye warembye. Oya, data ariko aratutura kugira ngo ubone inshuti zawe z'umumaro. Haleluya. ubona bagusuye n'abatagusuye, ubona bavuze n'abatavuze, ubona baguhumurije n'abatagize gute n'abataguhumurije. Yesu nashimwe. Ishami ryose ritaba araritutura. Haleluya. Yesu nashimwe. Mwene data, aya majambo y'Imana, haleluya, abe ku mutima wawe. Abaja mu ijuru barabandana. Haleluya. Nimba uri kuraja mu ijuru bandana. Haleluya. Reka kuvuga ngo washomereye, ngo wabuze akazi, bandana, ntusubire inyuma, bandana. Haleluya. Nagira ngo ndakubwire, uyu munsi ushobora kurambirwa gusenga, cyangwa ukarambirwa gukorera Imana, cyangwa ukarambirwa kugira neza. Haleluya. Kuko ingabire ziragabuye.
ingabire ziragabuye. Hari igihe Imana yagushizemo ingabire yo gufasha bene so canke ikagushiramo ingabire yo kubasengera, ariko kuko wababaye kandi kuko wananiwe ugasanga wabivuyemo, oya bandana. Haleluya. kuko nubirekeraho umusozi wari kurasunika, umusozi wari kurahinda, aho uzowusiga naho nyene. Jewe sinzogusugumira umuzigo wawe, je nta musozi wawe nzosuguma, kandi umugabo wawe nta musozi wawe azohinda, kandi umugore wawe nta musozi azohinda, abo muvukana nta musozi wawe bazohinda. Haleluya. umusozi aho wawusize uzogaruka usanga aho nyene.